Gambar apa, Bi? Mewarna ya? Oh iya, saya. Biar bagus. Kasih tahu mama, kasih tahu Pak D, kasih tahu dia. Bisa, Bi? Nggak dimarahin, diajarin. Yo, pelan-pelan. Merah ya. Itu udah. Itu warna merah. Ini film dulu dong. Kasih warna dulu. Coklat apa ya? Orange campur merah. Ya. Tuh. Ini dulu kotor. Kasih warna merah. Kasih warna dulu, kasih warna. Biru apa? Ini warnanya warna apa? Biru. Ini bajunya biru. Lagi warna biru lagi. Tambah warna. Ambil lagi. Dan kasih air. Oh, ini seponggo warna apa? Ini Biru mana? Ya, ini biru. Ayo, warnain. Ya, nanti bajunya dulu yang warna biru. Ya, nanti. Ya, bajunya dulu. Sampai ini yang warnanya bajunya biru. Ya, sampai yang celananya itu bawah. Ya, warna biru. Nah, itu. Jadi ya kamu warna itu, Kak. Loh? Oh no. Kok gitu, Bi? Lihat kalau mau warna itu. Ayo pelan-pelan, dilihat, dilihat. Pelan-pelan aja.